Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Ampura yang dewek tiang hormati, Bapak PLT Kadus Dusun Embung Duduk, yang alhamdulillah sampun bersama kita dalam acara pengajian mingguan pelungguh sami. Alhamdulillah, semua saq sampun berlaku tipaq tiang pelungguh sami niki tentunya kalau bukan karena kehendak, inayah dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq taq mampu tipaq niki. Nggih. Jadi hal saq paling utama saq harus terpatri leq dade tiang pelungguh sami, bahwasanya segala sesuatu yang terjadi, yang sampun teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh sami, adalah tergantung dari gerakan ate tiang pelungguh sami. Allah Subhanahu wa Ta'ala niki di dalam hadis qudsi napi base, "Ana inda dhanni abdi bi." Sesungguhnya aku no tipaq hamba, pelungguh sami, nggih. Tiang. Aku no entan kiaq berebeng tipaq hamba selapuan. Yang muslim atau non muslim, hatta saq beriman ataupun ndeq beriman, tergantung seberapa jauh, seberapa yakin keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberapa dalam, seberapa jauh persangkaan irup saq leq diriq niki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun solah cara teniki berprasangka leq irup tiang pelungguh sami, walaupun ruen saq yaq temauq niki leq pandangan manusia ye lengi ruen, atau ye rendah wah ruen siq pandangan manusia. Laguq anuq yakin pelungguh sami bahwa niki caren Allah Ta'ala yaq suka reda tipaq aku. Maka nikilah saq solah. Karena solah menurut manusia belum tentu dia solah menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengi menurut manusia belum tentu lengi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pandangan kance pikiran manusia niki lebih banyak menipu. Niki basen para ulama, ndeq napaq basen tiang, nggih. Karena lamun ati ikuti penenteng pelungguh sami ngengat barang saq zahir niki, ikuti nembai niki, maka ngoneq-ngoneq lawang jawak leq tetejaq. Begitupun pula lamun hanya mengikuti pikiran tedoang, nggih. Aran te pikiran kance napi base baru niki adalah makhluk Allah Ta'ala saq tebeng leq dunia. Maka sampunan kemudian napi saq pengengat eleq mata kance saq eleq pikiran niki yang menjadi kesimpulan irup. Maka nikilah hasil kemudian tesuruq tebareng-bareng pacu lito ngaji leq majlis taklim. Saq maraq nikilah contoh. Karena rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah antare Ie kance hamba. Ndeq napaq rahasia Allah niki antare hamba kance hamba. Maka terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq beng nur niki tipaq hamba saq mun cinta. Sampunan kemudian kadu tiang maraq napi aran? Tiang maraq niki, kemudian kadu ketopong, kemudian kadu jubah. Mumparan kemudian dengan paling mulia ndeq. Lamun kemuliaan niki hanya diberikan kepada orang saq berjubah atau dengan saq hanya bergelar tuan guru kance ustaz, ku ndeq adil Allah Ta'ala jadin nggih. Ndeq adil jadin Allah Ta'ala. Ndeq. Maka kemuliaan nur ilahi, nur ketuhanan niki nenten pandang bulu. Ndeq napaq pandang harus tuan guru, kemudian anak niki mauq niki nur niki, ndeq. Maka ana inda dhanni abdi bi. Aku no tergantung persangkaan hamba. Maka tajah siq para ulama, terus sampai di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk selalu berhusnuzon. Paham, ibu-ibu, husnuzon api artin? Berbaik sangka. Napi pun juaq ruen kelampan, terus berbaik sangka terhadap kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan cara maraq niki, maka insya Allah, "Allamani Rabbi fa ahsana ta'dibi," bahasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu hadisnya. "Allamani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah Ta'ala saq ajah aku. Fa ahsana ta'dibi, maka memperbagus akhlak, memperbagus adab niki langan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kebenaran niki ndeq mungkin yaq tebeng siq Allah Ta'ala poq paq meno. Ndeq niniq. Kecuali tiang pelungguh sami sempurnean adab, sempurnean syarat, sempurnean ikhtiar. Napi kenen sempurnean ikhtiar adab niki? Pacu-pacu lalo ngaji. Pacu-pacu lalo menuntut ilmu. Pacu-pacu misal niki lalo berziarah. Tiang rubin baruq 18 jelo niki tiang. 18 hari, nggih. 18 hari tiang keliling. Tiang keliling ke makam para aulia setanah Jawa. Ayo pun ngoneq. Keliling lalo silaturahmi, lalo jok para ulama setanah Jawa banyak sekali. Dengan harapan napi? Manusia niki mempunyai kelemahan, lamun te ndeq berwasilah tipaq dengan-dengan saq mulia, para aulia, para wali, para ulama, saq yaq doan ite, maka lebih sulit idap ite yaq melalui dunia spiritualitas niki lamun te ndeq mauq doa para alim ulama niki. Maka tiang kemudian, Bu, sampai 2 minggu lebih buat lalo berkelilingan, lalo silaturahmi para alim ulama saq sampun meninggal dunia ataupun saq masih irup niki. Nggih, saq pertama-tama silaq te pade bareng-bareng memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun ican tiang pelungguh sami, alhamdulillah, sampai mangkin masih pelungguh sami istiqomah. Masih pelungguh sami terus bersemangat untuk mele jari dengan solah. Selapuq mele jari dengan solah, Ibu, nggih. Selapuq mele jari dengan solah. Maka ketika tiang berangkat ziarah selama 18 hari niki, doa yang kada dua. Doa tiang hanya dua ketika tiang berangkat. Ketika tiang bertemu dengan para alim, para ulama, kemudian tiang ketemu ke Sunan Gunung Jati, Syekh Siti Jenar dan semua tiang lalui, doa tiang hanya satu, hanya dua. Dan niki mungkin menjadi doa kita bersama, nggih. Doa tiang pertama, adeq saq tekican istiqomah. Adeq tekican istiqomah. Karena al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Pegawean saq tegaweq terus menerus dengan cara istiqomah. Pelungguh sami hadir leq majelis taklim niki istiqomah. Apapun bentuk pegawean, khususan setiap jelo minggu niki istiqomah hadir lalo ngaji. Napi sebab keistiqomahan pelungguh sami niki, ibu-ibu? Saq mun tegaweq perkare saq solah niki bilang minggu sekali seminggu. Laguq ndeq kuah iniq paham aku ni tekena. Ape saq unin tuan guru niki ndeq kuah paham ni. Apakah kemudian tidak berarti? Ndeq. Pelungguh pokok saq hadir istiqomah leq majelis taklim. Sai kayun mele bedowe anak jari dengan anak saq solah? Mele niki ibu-ibu nggih. Adeq saq anak empacu kayun nggih. Adeq saq anak melemaq ketika pelungguh sami niki meninggal dunia. Ape kemeleq jari dengan toaq ketika meninggal dunia? Adeq bedowe anak inget amaq nggih. Ndeq naraq kene lemaq anak, lamun kuah meninggal dunia lemaq baitang kene ki harte niki, Bu, talat kemilu-milu bareng talat kance harte ni. Ndeq naraq kan nggih. Enggaq meleq ketika aku meninggal dunia lemaq mudah-mudahan ke anak masih napi? Masih inget. Mun kuah meninggal dunia lemaq setiap sembahyang anak masih inget. Ketika ke 5 tahun kuah meninggal dunia anak masih inget. Ketika ke 10 tahun kuah tame juk dalem tanaq, anak masih inget. Nah, tentunya berembe care adeq saq anak jari dengan solah niki tergantung pelungguh. Araq sopoq manusie. Niki disebutkan oleh para ulama. Araq sopoq dengan, di dalam kitab niki disebutkan, dan niki sering tiang sebutkan di dalam setiap majelis tiang. Araq sopoq ibu-ibu, siq pasun ie dateng lalo ngaji. Siq pasun ie dateng menghadiri majelis taklim, kalimat istiqomah niki. Istiqomah lalo ngaji bilang jelo. Ndeq napaq saq bilang jelo lalo jaq. Laguq dia istiqomah setiap araq pengajian, misal leq gubuk niki dateng. Bu, dengan saq ngaji niki ndeq napaq dengan saq pinter lalo. Laguq ie istiqomah dateng lalo ngaji. Qadarullah kemudian langan ie istiqomah dateng lalo ngaji. Istiqomah ie dateng ziarah. Tekican anak jari waliullah. Ape sebab? Inaqn laeq ie pacu dateng lalo ngaji. Pelungguh memang ndeq mauq istilah teparan. Perasaq-rasaq kejaq. Ndeq naraq bae perubahan ke lalo ngaji uni. Tetep ke bae mene idap aku lalo ngaji, ndeq naraq bae perubahan ke. Ndot, Allah Ta'ala niki nenten ie bute, nenten bute Allah Ta'ala leq hambe. Pelungguh ande maupun ndeq naraq taoq perubahan. Pelungguh seande misal setiap pengajian ndeq tepaham. Akan tetapi berkah dateng dengan lalo ngaji niki, Allah Ta'ala lemaq lamun ndeq pelungguh anak yang jari dengan napi, Bu? Jari dengan solah. Mane-mane lemaq anak yang tetep tinget. Maka salah satu fadilah dateng maraq niki adalah ndeq napa hanya untuk pelungguh saq jari niki. Ndeq napa hanya untuk pelungguh saq, adeq saq jari dengan pasu, adeq saq niat, adeq saq bije jari, anak jari, kelemaq langan barokah kedateng lalo ngaji, adeq saq araq bae keturunan kaku jari dengan solah. Mele, Ibu? Ndeq araq dengan ndeq mele, tiang pi melet kemasin niki. Karena searan dunia niki, apa teboyaq malik selain tebedoe keturunan saq solah. Maka alhamdulillah, sambil menunggu mangkin Bapak Kiai Haji Nuzulul Umam mangkin nggih, yang akan menyampaikan pengajian. Beliau niki dari Madura, nggih. Kebetulan sedang di Mataram. Maka yang akan hadir mangkin adalah Kiai Haji Nuzulul Umam dari Madura, yang insya Allah beliau biasa ngisi Islamic Center lah, biasa. Orangnya juga masih muda. Nah, mudah-mudahan bisa bersilaturahmi bareng pelungguh sami leq masjid niki. Insya Allah beliau sudah di dalam perjalanan menuju ke majelis taklim pelungguh sami. Laguq sendeqman dateng beliau, tiang yang buka dulu nggih. Saq kedue, silaq tebareng-bareng bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu kehadiran pelungguh sami niki di antara salah satu apa ijazah yang tiang dapatkan ketika tiang keliling. Ketika tiang keliling di tanah Jawa lah, ya. Ketika tiang di hadapan kuburannya Syekh, bukan, kuburannya, Allahumma salli ala sayyidina. Di antara salah satu yang tiang dapatkan adalah untuk pacu-pacu sebaran salawat niki. Sunan Kalijaga. Yang paling terakhir tiang ziarahi adalah makamnya Sunan Kalijaga. Nah, di antara salah satu buah yang tiang dapatkan di antara pesan-pesan yang lain adalah pacu-pacu solawat. Napi kenen maraq niki, bahwa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pelungguh sami niki adalah Nabi saq mulie. Jadi sampunan kemudian Nabi pelungguh sami niki bumparan nabi-nabi saq biasene. Napi pun ketinggang amalan pelungguh sami, nggih. Istiqomahan ibadah pelungguh sami, lamun masih kurang selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka niki kurang. Karena selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah salah satu jalan tol. Salah satu jalan tol, Bu, teaq mauq nur ilahiyah niki aran nggih. Cahaya ketuhanan. Akan tetapi cahaya ketuhanan niki adalah rahasia antara hamba dan Allah Ta'ala. Tidak boleh dibuka. Lamun saq maraq niki ya biasa. Tapi rahasia ketuhanan nur ilahi niki adalah rahasia antara Allah dan hamba yang akan diberikan hanya kepada orang-orang yang dia cintai niki. Laguq berembe entan dadi saq ini mauq cinten Allah Ta'ala, tentu salah seken adalah cinta tipaq manusia saq paling solah leq bawon dunia. Sai niki manusia saq paling mulia leq bawon dunia niki? Ibu, sai aran? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih, mangkin tiang akan sampaikan lanjutan dari kitab saq sampun tiang bahas dari sebelum-sebelumnya. Yaniki pembahasan tentang kitab Maraqil Ubudiyah. Tangga-tangga ubudiyah seorang hamba. Tangga-tangga ubudiyah. Saq tesyarah siq Al-Imam An-Nawawi Al-Jawi. Sampun tiang jelaskan dengan pertama, buq mangkin yaq temulai langan bangun tindoq. Nah, bangun tidur. Sekedeq-kodeq bejulu nggih. Temulai langan bangun tindoq julu. Karena ndeq perlu saq dalem-dalem laloq. Ternyata saq kuliq-kuliq biasa, saq biasa, saq zahir, saq syariat niki masih mun telupaq. Jadi hal-hal sederhana niki penting untuk tiang pelungguh sami ketahui agar kemudian ketika menaiki tapak ubudiyah niki semakin baik dan semakin istimewa jadi di hadapan Allah Ta'ala. Mangkin yaq tebahas tentang faslun fi adabil istiqadh minan naum wa adabul labsi. Pasal pada menyatakan bangun tindoq kance adab tepasang pakaian. Bangun tindoq niki araq care tajah lengan Nabi Muhammad. Pasang tangkung niki pun araq masih tajah side Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tepat sekedar betindoq, wuz, meno. Bangun tidur, pokokne wah bangun, ngangaq-ngangaq, kemudian langsung, apalagi ndeqne sembahyang segala macam, wal iyadzubillah. Tuntunan saq paling pertama ketika niki pasti lengan bangun tindoq niki. Jari napi tujuan? Masya Allah. Tafadhal ya Syekhana. Hah? Tafadhal ya Syekhana. Beliau sudah datang. Masya Allah. Allah. Yang 11 ya. Masya Allah. Tafadhal, tafadhal, tafadhal. Yes. Alhamdulillah, Bapak Kiai Haji Nuzulul Umam Al-Mawardi sampun berada di tengah-tengah kita. Beliau niki adalah kiai muda dari Madura. Beliau dari Madura, beliau. Alhamdulillah bisa bersilaturahmi dengan kita di sini. Selamat datang, Kiai. Selamat datang, Kiai. Ya, mudah-mudahan pertemuan bersama para jamaah adalah pertemuan yang barokah, ya. Mohon izin, saya lanjutkan sebentar, Yai. Jarin saq pertama adalah, apapun saq mun tegawe niki adalah li tahsilil fadilah al-uzma, untuk mendapatkan keutamaan saq beleq. Di dalam ite begawean perkara ibadah niki kan tesuruq te niki setelah tegawe saq wajib, lengkapi pegawean-pegawean saq wajib niki siq perkara-perkara saq sunnah. Maka di antara salah satu tujuan niki untuk melengkapi saq wajib siq saq sunnah niki adalah li tahsilil fadilah al-uzma, untuk mendapatkan keutamaan saq beleq niki. Maka harus disempurnakan. Lamun araq saq napi aran di dalam saq wajib niki araq taoqn bolong, kurang mungkin sempurna gerakan. Ketika tegawe wajib mungkin lebih lueq tinget senine dibanding Allah Taala ketika sembahyang. Nggih, beleq coben ketika dengan sembahyang. Anu bejujur-jujur be, Bu, ketika sembahyang be lebih lueq inget dunia atau inget Allah? Hah? Atau inget mutang ketika sembahyang? Atau inget semame takut merariq malik? Maka untuk melengkapi kekurangan-kekurangan ite saq gawe saq wajib niki, tesuruqlah ite sempurnean boyaq leq perkara-perkara saq, napi, Bu? Perkara-perkara saq sunnah. Salah sekeq mangkin mulai langan bangun tindoq, ya. Napi basen, "Fa idza istaiqadhta minan naumi," lamun pade tuwis langan tindoq, "fajtahid an tastaiqidha qabla tulu'il fajri." Lamun taq pade bangun tindoq, usahe, berusahe, ndeq kok kene wajib, nggih. Berusahe adim saq tuwis ndeqman, ha, bener kene, nggih. Adim saq tuwis ndeqman subuh, nggih. Napi sebab? "Litusalli awwalal waqti li'anna at-taghlis aula minat tanwir." Karena napi adeq saq mauq awal waktu niki? Karena waktu gholas. Waktu gholas niki lebih utama dibanding waktu tanwir, waktu ketika terbit matahari. Napi kenen waktu gholas niki? Waktu subuh. Waktu subuh, ye taoq pelungguh sami sembahyang berjamaah, lamun temboq leq masjid, berjamaah leq bale, taoq tegaweq zikir, taoq tegaweq amaliah-amaliah saq lain. Maka napi basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya leq waktu saq niki, setan niki mempunyai tiga ikatan. Telu siq tetaliq niki di pelungguh, ye buq tegirang, ipuh, tuis, kelemaq. Karena ite tetaliq ongkoq siq setan, telu isiq ite tetaliq ongkoq. Ye buq setiap tetuis niki berat. Kade tetaliq. Nah, berembe caren mangkin? Saq pertame, hanya enggak dak sebut. Lemaq malik niki nggih, beliau sudah datang niki. Pas niki 10.30 juga. Saq pertame, manusie niki lamun wah waktu pajar niki tuis. Tuis, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Niki salah sekeq niki doa saq paling konteq, nggih. Mudah-mudahan saq apal nih, Bu, nggih. "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Alhamdulillah. Petoq tali saq sekeq niki. Laguq masih karing due. Dedeq saq misal, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Lah, masih ngandut tu, malik tindoq. Berarti wajar ndeqman malik tindoq, ye masih karing due soal, baruq petoq araq sekeq. Maka ketika hambe niki demen tuis, nebace doe, demak nai uduq. Demen pelungguh sami demak kai uduq niki, petoq niki tali saq kedue. Sim saq tetaliq siq setan niki. Petoq. Nah, ketika pelungguh sami setelah tuduq, pasang tangkung, solah, lampaq ojok masjid, lampaq to leq bale, leq mauq leq masjid. Demen pelungguh sami kene, "Allahu Akbar." Eaq sembahyang subuh. Demen pelungguh sami angkat takbir niki eaq sembahyang subuh, maka petoqlah tali saq ketelu. Maka pada saat niki, yelah buat teparan merdeka, pelungguh sami menang, bau sin petoqan telu saq tali saq teiket pelungguh sami isiq setan niki. Jadi, lamun araq dengan kelembang sampai tiwoq jelo, berarti wajar telin, ye let laloq telin saq telu niki. Jadi, kelembang lah ye sampai tiwoq jelo. Lamun hanya tuis-tuis doang ketika dengan ngebang, oh, dengan ngebang, subuh ni dengan malik kelanjutan. Baruq ni ye petoq saq araq sekeq. Sisa karing due. Atau wah nuduq-uduq doang, bun ndeq sembahyang. Jadi, saq sempurna, napi saq sempurna? Tuis sendeqman subuh. Atau minimal ketika subuh niki. Ketika azan niki tuis, bait aiq uduq, sembahyang. Nah, lamun wah maraq niki, insyaallah waktu fadilah. Waktu saq aula, waktu saq utame, taoq teturunan rahmat Allah Ta'ala, taoq teturunan selapuq babun min abwabir rahmah, babun min abwabil barakah, babun min abwabir rizqi. Leq waktu golas saq kelemaq niki taoq tebukaq rahmat Allah Ta'ala. Babun min abwabil barakah. Leq waktu kelemaq niki taoq tebukaq keberkahan Allah Ta'ala. Leq waktu kelemaq niki babun min abwabir rizq. Taoq tebukaq pintu-pintu rizki. Maka kasihan lamun araq dengan saq hanya kebiasaan tindoq kelemaq niki, maka waktu-waktu keutamaan niki, waktu-waktu fadilah niki ndeq temauq jari. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, sampai di sini tiang, alhamdulillah. Sekali lagi tiang sampaikan kepada masyarakat Dusun Embung Duduk, alhamdulillah, Kiai pelungguh sami, Tuan Guru pelungguh sami, Bapak Kiai Haji Nuzulul Umam sampun hadir rauh di majelis taklim pelungguh sami. Maka bersama-sama mari kita dengarkan tausiah dari beliau, kita dengarkan mau'izah dari beliau, kita dengarkan pengajian kata-kata hikmah dan barakah dari beliau, dengan harapan apapun yang beliau sampaikan, Allah Subhanahu wa Ta'ala cipratkan keberkahan niki tipaq pelungguh sami. Lebih kurangnya mohon dimaafkan, mudah-mudahan niki bermanfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.